ADC chongmarno twiwi hal hale Asrambari candidate Prasmit Debbarma bataina bagwi tini o SDM hapanogo nomination rina bagwi tabuk thanglaina nai tongo. Nwng nukha mo lahar, highway laharo Khowai to Agartala lahar tabuk kuthumlai tongo. Borok kwbang. Norok nugwi mankha na chenglai kho, tabuk oro thana bagwi tiyar wnglaijak, naisinglaijak, baksa phainani tongkho. Omo wngkha Agartala to Khowai ni highway lahar. Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha long live! Nai nai Asrambari ni candidate no kwbang vote chwng kwplai khlainai. Nai nai Asrambari ni candidate no chwng kwbang vote kwplai khlainai. Nai nai Asrambari ni candidate no chwng kwbang vote kwplai khlainai. Agra long live! Nai nai Asrambari ni Tipra Motha ni candidate no chwng kwbang kwplai khlainai. Tipra Motha ni candidate no chwng kwbang kwbang kwplai khlainai. O nai nai Asrambari ni Tipra Motha ni candidate no chwng kwbang kwbang vote kwplai khlainai. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! Tipra Motha long live! Tipra Motha ni candidate no chwng kwbang kwbang kwplai khlainai. Hale Asrambari candidate ni ADC chongmari ni bagwi nomination joma rina thangkha. Noi hale Asrambari ni Tipra Motha ni candidate sir Prasmit no chwng kwbang kwbang kwplai khlainai. Bubagra long live! Bubagra long live! YTF long live! YTF long live! O bwskangni election o YTF ni phan phunugwi rinai. O bwskangni election o YTF ni phan phunugwi rinai. Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! O nai nai Asrambari ni Tipra Motha ni candidate no chwng kwbang kwbang kaisa vote riya. Bubagra long live! Naharwi nuhurliya bororok, naharwi nuhurliya bangmani.